Атырау облысының екінші ашық біріншілігі алаңда Дамбы және Мақас командалары. Back!
Damba komandanda Bolsonaro Aslanali Gaksu
Era asta, ai voi. Come on.
стартаме. Yeah.
das am öfters. Du kannst mir raus, du kannst mir. Ja, hol mir die Kinder drauf. Wäsche, wäsche. Выше, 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 выше. Thank you.
Тоқтатпас. Көтер, көтер, көтер. Аккурат, аккурат, терезер. Таш, таш, таш. Выше, выше, Дидар, выше!